Национ телеуынады информацион службӕ у зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. 2 милуан фарстайӕ фылдӕр бӕстӕйы цӕрджытӕ арвыстой Владимир Путинмӕ. Президентимӕ ӕрвылазон комкоммӕ эфиры ахсджиагдӕр бынӕттыл афӕлгӕсыдыстӕм мах дӕр. Ирыстоны хъӕутӕм газ бауадзӕн уыдзӕн ӕнцондӕрӕй. Ацы мӕйы райдиан Паддзахадон Думӕйы ивддзинӕдтӕ бахастой газы ифтонгады тыххӕй закъонмӕ. Иттӕг хорз уавӕрты сывӕллӕттӕн фӕлладуадзӕн бынӕтты. Адӕмон фронты активисттӕ уавӕрмӕ кӕсынц лӕмбынӕгӕй, цы фиппаинӕгтӕ ссардтой, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Цавӕр вакцинӕ у хуыздӕр ӕмӕ ма коронавирусы уавӕримӕ баст ӕндӕр фарстатӕ? Нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин абон 4 сахаты дӕргъы дзуӕппытӕ лӕвӕрдта цӕрджыты фӕрстытӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, туризм, хъӕууон хӕдзарад, бӕстӕйы разамонӕг афӕлгӕсыд алы къабазыл дӕр. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Комкоммӕ ныхас нӕ бӕстӕйы президентимӕ 4 сахаты бӕрц цӕрджытӕй алчидӕр цӕттӕ уыд йӕ фарст раттынмӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕрӕмбырд 2 милуанӕй фылдӕр фарсты. Сӕ фылдӕр баст уыдысты коронавирусы низимӕ ӕмӕ йемӕ куыд тох кӕнын хъӕуы, уыимӕ. Фарстаты хсӕн ног низы ныхмӕ вакцинӕ скӕнын ӕнӕмӕнг ӕви барвӕндон хъуыддаг у. Владимир Путин загъта, хъуыддаг барвӕндон кӕй у. Цӕрджытӕ радтой фарста ӕппӕтуӕрӕсеон локдауны тыххӕй. Действия наших коллег в отдельных вот этих 10 регионах как раз направлены на то, чтобы предотвратить необходимость введения локдауна. Когда закрываются целые предприятия, люди оказываются без работы, без заработной платы. Сказано о том, что предотвратить дальнейшее распространение эпидемии можно только с помощью вакцинации. У нас такая возможность есть. У нас четыре вакцины, они высокотехнологичные, безопасные и весьма эффективные. 2,3 милуан адӕймаджы ныридӕгӕн кӕй ацыдысты вакцинаци, уый тыххӕй фӕнысан кодта нӕ бӕстӕйы президент. Йӕхӕдӕг равзӕрста вакцинӕ «Спутник Ви». Иммунизаци ӕнтыстджынӕй цӕуы Цӕгат Ирыстоны дӕр. Насколько быстро мы вернемся к жизни в обычном режиме, зависит от ответственности каждого из нас. Исключение – это серьезные противопоказания к вакцинации. Владимир Путин заверил в безопасности всех отечественных вакцин. Думаю, к этим словам необходимо прислушаться. И Северная Осетия не должна остаться в стороне. Власти республики делают все, чтобы не допустить коллапса. Введены адекватные сложившиеся обстановки ограничения. Медицинская система готова к нагрузке. Владимир Путин радзырдта прививкӕйы фӕстӕ йӕхи куыд ӕнкъардта, уый тыххӕй. Уыцы къабазы нӕ бӕстӕйы специалисттӕ дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй кусынц. Мы будем вкладывать серьезные деньги. Специально выделили отдельные средства на систему реабилитации. И вот прямо сейчас будем заключать контракты на приобретение необходимого оборудования. Дело в том, что для того, чтобы проходить реабилитацию после ковида, а здесь и ковид ударяет и по сосудам, и по органам дыхания, по другим системам организма. Вот здесь нужна специальная техника, специальное оборудование. Эти деньги выделяются, практически они уже выделены. Сейчас эта работа начнется. Ныхас ма цыд хойрӕгты аргъ уӕлдӕр кӕй кӕны, ууыл. Ацы фарста Владимир Путин рахуыдта глобалон. Хойрӕгты ӕргътӕ ныртӕккӕ ӕппӕт дунейы дӕр сты а-фӕстаг 10 азимӕ абаргӕйӕ ӕппӕты бӕрзонддӕр къӕпхӕныл. Чи зоны, ӕмӕ сты ковиды фӕстиуджытӕ. Цӕмӕй ӕргътӕ ма уӕлдӕр кӕной, уый тыххӕй бӕстӕйы хицауад бацӕттӕ кодта сӕрмагонд уагӕвӕрдтӕ. Ӕргътӕ ма уӕлӕмӕ хизынц ӕндӕраз коронавирусы тыххӕй хорз тыллӕг кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй дӕр. Завозят, как правило, не из соседнего региона, как правило, из-за границы. Вот из той же Белоруссии или из Турции, где потеплее, оттуда везут. И, конечно, в этом смысле нужно смотреть на вопросы логистики, на сколько это стоит с учетом доставки и так далее. Разумеется, и здесь надо посматривать. Но, повторяю еще раз, сейчас вот скоро будет урожай овощей, и надеюсь, что это отразится на ценах. Владимир Путин йе ргом аздӕхта дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ зайын кӕныныл фылдӕр бакусын кӕй хъӕуы, уымӕ. Уый хыгъд экспорты хъуыддаг у зынгӕ хуыздӕр. 2002 азы хъӕууон хӕдзарады продукцийы экспорты руаджы нӕ бӕстӕ бакуыста 30 милуан доллары. Поддержка сельского хозяйства у нас выражается в достаточно серьезной цифре 350 миллиардов рублей. Есть и другие направления. Ну, например, это 35 миллиардов на развитие, социальное развитие села, и эти средства будут выделяться, и 70 миллиардов на то, чтобы возвращать земли в категорию земель сельхозназначения. Там же находится и раздел, связанный с мелиорацией. Это 7 с лишним миллиардов рублей в год выделяем и будем выделять дальше на эти цели. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады лӕггӕдтӕ дӕр нӕ аиуварс кодтой, бирӕ фарстатӕ уыд газӕй ифтонгады фӕдыл. Ныр хи хӕдзӕртты онг газ уадздзысты ӕнӕбынӕттон цӕрджыты ӕххуысӕй паддзахады хардзӕй. Уый тыххӕй паддзахадон думӕ бацӕттӕ кодта сӕрмагонд бардзырд. Внутри домовладения за деньги собственника. Но и здесь есть некоторые идеи. Я вот буквально на днях только разговаривал с членами правительства на этот счет, с тем, чтобы сделали, значит, единый договор, с тем, чтобы, значит, вот все, что связано с обустройством участка, делали по единому плану и делали в рамках централизованных, а значит, по пониженным ценам закупок. Иннӕ ахсджиаг фарста брӕттыл бакусыны хъуыддаг. Фарста ахсджиаг у нӕ республикӕйӕн дӕр. Ныридӕгӕн аразынц брӕттыл ногӕй бакусӕн кӕм уыдзӕн, ахӕм полигон. В настоящее время вопрос доработали. Сейчас заключается договор концессии. И я думаю, что в ближайшее время мы уже получим новый современный полигон. И как нас заверяет инвестор, они ежегодно будут улучшать качество работы и глубину проработки и переработки отходов ТКО, в том числе и медицинских, и других более сложных. Ныхас ма цыд амалхъом адӕмы тыххӕй. Пандемийы рӕстӕг чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомад бавзӕрста зындзинӕдтӕ. Бизнесы райрӕзтӕн лӕвӕрд кредиты процент у тынг бӕрзонд, 18%. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ та йе мгъуыд у 3 азы. Цӕрджытӕ бафиппайдтой, ахӕм хуызы ныхас пайда ӕмӕ хорз кӕй у, уый. Рахаста хъӕппӕрис, цӕмӕй регионты сӕргълӕуджытӕ цӕрджытимӕ афтӕ ныхас кӕной ахӕм фембӕлдты. Нӕ республикӕйы йемӕ сразы сты. Человек предложил, а пусть и главы регионов проводят так, как вы, Владимир Владимирович, вот такие же прямые эфиры с президентами. Это абсолютно правильная история, на мой взгляд, потому что вопросы обратной связи главы региона и жителей этого региона, они необходимы. Они необходимы прежде всего для того, чтобы увидеть чаяния людей, актуализировать ту самую политику, социальную политику, может быть, инфраструктурную политику, которая всего больше людей занимает. Это очень важный посыл, и я надеюсь, что он тоже будет воспринят губернаторским корпусом как должное. Владимир Путин дзуапп радта 68 фарстайӕн, уыдысты алы къабӕзтӕй, стӕй фӕнысан кодта, эфирмӕ цы курдиӕттӕ нӕ бахауд, уыдон ӕнӕркастӕй кӕй нӕ баззайдзысты, уый. Пелиты Сабина, Тумайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы регионтӕ бӕстон диспансеризацийӕн райсдзысты 6 миллиард сомы чысыл цухӕй. Ныхас цӕуы коронавирусы инфекцийӕ чи фӕрынчын ӕмӕ сдзӕбӕх, уыдоныл. Президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд иртӕстытӕ райдайдзысты фыццӕгӕм июлӕй. Михаил Мишустины ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусы низы ӕнӕ фӕстиуджытӕ ныууадзгӕйӕ нӕ цӕуы. Афойнадыл иртӕстытӕ ацӕуыны фӕрцы бахизӕн ис уӕззау фӕстиуджытӕй. Кӕд бахъӕуа, уӕд та дохтыры амынддзинӕдтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ хи дзӕбӕх кӕнын райдайын. Цӕгат Ирыстоны эпидемиологон уавӕрыл ӕрдзырдтой оперативон штабы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕг Тыбылты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны рынчынты нымӕц нӕ бӕстӕйы иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ у къаддӕр. Ивгъуыд къуыриимӕ абаргӕйӕ вакцинаци чи скодта, уыдоны бӕрц та фӕфылдӕр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй стыр базарадон центртӕ се ппӕт Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ не ххӕст кӕнынц. Куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц уавӕрмӕ ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ дӕр. Сергей Меняйло бахӕс кодта управленийы амынддзинӕдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан та радзырдта нӕ республикӕйы медицинон уагдӕтты уавӕры тыххӕй. Дзӕбӕхгӕнӕн профилактикон уагдӕтты бындурыл фӕзынд 681 уӕлӕмхасӕн бынаты коронавирусӕй рынчынтӕн. Уымӕй уӕлдай фӕрӕвдздӕр тест дӕттыны хъуыддаг дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрад фехъусын кодта коронавирусы фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Республикӕйы стационарты ныртӕккӕ ис 415 адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг 171 пациентмӕ. Республикон клиникон рынчындоны ис 30 адӕймаджы, уыдоны иу реанимацийы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 334 адӕймаджы, ковид дзы рабӕрӕг 158-мӕ, Улӕфӕн аппаратты бын сты дӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 16 сывӕллоны ӕмӕ хистӕр кары дыууӕ адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ ӕмӕ иу хистӕр адӕймагмӕ. Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындоны ныртӕккӕ ис 12 адӕймаджы, ног низ дзы рабӕрӕг кодтой авд пациентмӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны коронавирус рабӕрӕг 17 344 адӕймагмӕ. Уыдонӕй сдзӕбӕх сты 16 915-ӕй. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ацы суткӕмӕ коронавирус рабӕрӕг кодтой ноджы дыууын дыууӕ адӕймагмӕ. Ацы мӕйы райдиан Паддзахадон Думӕйы закъонмӕ бахастой газы ифтонгады тыххӕй ивддзинӕдтӕ. Хи хӕдзӕртты онг газ уадздзысты ӕнӕбынӕттон цӕрджыты ӕххуысӕй. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд бардзырд. Кӕд райдайдзысты ххӕст кӕнын программӕ ӕмӕ Куырттаты комы цӕрджытӕ ахӕм ӕнцойдзинадмӕ кӕдӕй нырмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц? Пелиты Сабинӕ фылдӕр радзурдзӕн. Бзыккаты Ритӕ 30 азӕй фылдӕр цӕры Уӕллаг Фиагдоны. Йӕ хӕдзары газ нӕй. Сӕйраг хӕтӕлтӕй газ йӕ хӕдзармӕ бауадзынӕн хъӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Зымӕджы пайда кӕны газы баллонӕй, фылдӕр хатт ӕй сугтӕй спайда кӕнын дӕр бахъӕуы. Баллӕтты цы газ ӕрбацӕуы, баласӕм уыцы газы. Стӕй пец, суг. Суг та зымӕджы дыууӕ-ӕртӕ машинӕйы вӕййы. Балхӕнӕм, кӕм аст, кӕм фараст мини. Ахӕм уавӕрты цӕры Дулаты Ритӕ дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй газы баллонӕй пайда кӕны ӕппынӕдзух. Зымӕг-зымӕджы дӕр фӕсыгътам пецтӕ. Ис нӕм гыццыл сывӕллӕттӕ, дыууӕ гыццыл сывӕллоны. Ӕмӕ уыдонӕн хъарм хъӕуы. Газы баллон кӕцӕй сласӕм? Газы баллон сласӕм горӕтӕй. Горӕты заправкӕ скӕнӕм ӕмӕ йӕ уырдыгӕй сласӕм. Мӕ цӕмӕй горӕтмӕ ацӕуай, уый тыххӕй дӕр бензин дӕр ныккӕнын хъӕуы, стӕй йӕхи дӕр ын байдзаг кӕнын хъӕуы, баласын ӕй хъӕуы. Газы пец нӕм и. Пецмӕ мӕ кӕнӕм хӕринаг. Уыцы баллон ардӕм иугонд у, нӕ? Ардӕм иугонд у. Гер зымӕджы уӕд мӕн ам дӕр бакӕнӕм пец, мӕн ам пец фӕсудзы. Ацы мӕйы райдиан Паддзахадон Думӕйы закъонмӕ бахастой газӕй ифтонгады тыххӕй ивддзинӕдтӕ. Хи хӕдзӕртты онг газ уадздзысты ӕнӕбынӕттон цӕрджыты ххуысӕй. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд бардзырд. Уӕллаг Фиагдоны администрацийы зӕгъынц, ацы фарстайыл ныридӕгӕн куыст кӕй райдыдта. Ныртӕккӕ уал ӕмбырд цӕуы сведенитӕ. Цал хӕдзары, кӕцы хъӕуы йодӕттыл цӕуы куыст. Мах уже балӕвӕрдтам, цы домӕнтӕ дзы уыди, йодон райони районы газовый хозяйство ӕртӕккӕ уыцы куыст кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ иу фӕззӕгмӕ бӕлвырддӕр кусын райдайдзысты. Программӕйы фыццаг къӕпхӕн бацӕттӕ кӕндзысты 2030 азмӕ, дыккаг та 2030 азмӕ. Проекты руаджы адӕмы царды уавӕртӕ фенцондӕр уыдзысты. Ферох сӕ уыдзысты ныры тухӕнтӕ, нал сӕ хъӕудзӕн сугӕн, зарын ӕмӕ газы баллӕттӕ ӕлхӕнын. Ахӕм ӕнцойдзинадӕй хъуамӕ фӕхайджын уой Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр. Пелиты Сабинӕ, Дедегкаты Мӕирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Пенсион фондмӕ фыццӕгӕм июлӕй бадӕттӕн уыдзӕн курдиӕттӕ дыууӕ ног ӕрвылмӕйон фиддонтӕ исыны фӕдыл. Фыццаг фиддон лӕвӕрд цӕудзӕн 8 азӕй 16 азы онг сывӕллӕтты иунӕгӕй чи хъомыл кӕны, уыдонӕн. Фиддоны нымӕц иу сывӕллонӕн уыдзӕн 5444 сомы. Фиддзысты йӕ, ӕфтиӕгты нымӕц фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр регионалон бӕрцӕй къаддӕр куы уа, уӕд. Дыккаг фиддон исдзысты ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕй рагагъоммӕ йӕхи хыгъдмӕ чи бафыста, уыдон. Сӕ паддзахадон ӕххуыс уыдзӕн 5511 сомы ӕмӕ йӕ исдзысты суанг сывӕллоны райгуырды онг. Курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы кӕнӕ пенсион фонды клиентон службӕйы. При назначении обоих пособий будет осуществляться... Дыууӕ фиддоны исынвӕнд чи кӕна, уыдоны уавӕрмӕ каст цӕудзӕн фылдӕр ӕргом. Ӕххуыс бакӕнын кӕмӕн хъӕуы, чи хауы, уыцы категоритӕм ӕмӕ ӕндӕр информаци базонӕн ис нӕ сайты, уыимӕ социалон хызӕгты. Курдиат ныуадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы кӕнӕ пенсион фонды клиентон службӕйы. Абон ӕртынӕм июны фӕвӕййы сывӕллоны скъоламӕ раттыны тыххӕй курдиат ныффыссыны рӕстӕг. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм къласмӕ бацӕудзысты 4000 сабийы. Республикӕйы та ӕдӕппӕтӕй балӕвӕрдтой 12 000 курдиаты. Гӕххӕттытӕ бадӕттынӕн фароны сентябры ис ног уагӕвӕрд. Преимущественное право при поступлении в первые классы имеют дети, чьи братья и сестры уже обучаются в данном образовательном учреждении. Под словом «преимущественное право» подразумевается абсолютное право в первом порядке, в первой очереди поступить в первые классы. Следующие лица, которые имеют право первоочередного приема, зачисляются в первый класс образовательных учреждений. И далее уже идут те люди, которые проживают на закрепленной территории. В течение 5 дней образовательные учреждения должны разместить на сайте образовательных учреждений, должны разместить на информационных стендах информацию о наличии или отсутствии свободных мест. Бинонтӕ кӕм цӕрынц, уымӕ гӕсгӕ сывӕллон фидаргонд у хӕстӕгдӕр скъоламӕ. Ӕмӕ скъолатӕ фыццаджыдӕр исынц, цы сабитӕ сӕм хауынц, уыдоны. Кӕд ма ахуыргӕнӕндоны уа бынӕтты, уӕд райсдзысты иннӕты дӕр. Афтӕмӕй иннӕтӕн сӕ бон курдиат бадӕттын у фӕндзӕм июлӕй фӕндзӕм сентябрмӕ. Ахуырады министрады специалисттӕ кусынц алы скъолайы дӕр. Архайынц, цӕмӕй алы ахуыргӕнӕндоны дӕр уа сывӕллӕтты ӕмхуызон нымӕц. Управление образования, как уполномоченный орган, определит каждого ребенка в индивидуальном порядке. То есть мы готовы уделять время каждому вопросу, каждому ребенку, для того, чтобы он поступил в близлежащее образовательное учреждение. Для этого 5 числа, 5 июля в образовательных учреждениях, в которых вот самое большое число неудовлетворенных заявлений, будут дежурить сотрудники управления образования, сотрудники Министерства образования, которые в индивидуальном порядке будут рассматривать каждое отдельно взятое заявление. И тут же направлять ребенка в школу, для того, чтобы никому, ни один руководитель образовательного учреждения не сказал, у нас мест нет, мы вас не принимаем. Цӕгат Ирыстоны сараздзысты дыууӕ физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы. Арӕзтадон куыстытӕ райдайдзысты иннӕ аз. Центртӕ иу уыдзӕн ӕнӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн. Уый тыххӕй Сергей Меняйло фехъусын кодта Уӕрӕсейы иугонд командӕйы тренер футболӕй, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы спортсменты хсӕн Бӕцойты Русланимӕ ӕмӕ командӕйы капитан Гамаонты Игоримӕ фембӕлды рӕстӕг. Гамаонты Игорь ӕхсызгонӕй фӕнысан кодта, ныртӕккӕ сын ӕппӕт уавӕртӕ арӕзт кӕй цӕуынц, уый. Ӕнтыстджынӕй архайынц рог атлетикӕйӕ, фехтованийӕ, стъолыл хъазгӕ теннисӕй, ленк кӕныны спортӕй. Ныр се нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы спортсментӕн фӕзындзӕн фадат футболӕй хъазынӕн дӕр. Регионы разамонӕг республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Кочиты Сосланӕн бабар кодта сӕрмагонд программӕйы бацархайынӕн ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ фидӕн арӕзтадӕн зӕххы хӕйттӕ ссарын. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплексты уыдзӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ хӕрзхъӕд футболон командӕтӕ саразынӕн. Сергей Меняйло бабар кодта ӕххӕстӕй бакусын Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты фӕндаджы проектыл. Уӕрӕсейы транспортон системӕйы райрӕзты фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты фӕндаг саразынӕн Росавтодром рахай кодта 12 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы бӕрц. Ӕмбӕлгӕ проект ацыд ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ контрактмӕ гӕсгӕ йӕ фыццаг къӕпхӕнӕн федералон бюджетӕй бахъӕудзӕн ӕхсӕз ӕнӕхъӕнмӕ фондз дӕсӕмхай миллиард сомы бӕрц. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойӕн фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты управленийы филиал Кавказы разамонӕг Гуыбаты Чермен. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг горӕты 15 километры дӕргъӕн иувӕрсты фӕндаг ӕххуыс уыдзӕн горӕты уынгтыл рог хӕдтулгӕты цыд фӕкъаддӕр кӕнынӕн ӕмӕ сӕ уӕззау уӕззау хӕдтулгӕтӕй суӕгъд кӕнынӕн. Иувӕрсты фӕндаг проектмӕ гӕсгӕ райдайдзӕн Нагирмӕ ввахс ӕмӕ уыдзӕн Архонкӕйы трассӕйы райхӕлдӕй йӕ дарддӕры фӕндаг. Сау цӕугӕдонӕй галиудӕр. Сергей Меняйло проект банымадта хорзыл. Уыимӕ Уыимӕ ма бабар кодта, Уӕллаг Ларсмӕ цы уӕлӕмхасӕн фӕндаджы хай цӕуы, уый цалцӕджы проектыл бакусын. Цавӕр уавӕрты улӕфынц сывӕллӕттӕ сӕрдыгон лагерты? Куыд цӕттӕ сты уагдӕтты сабиты суазӕг кӕнынмӕ? Ацы фарстатӕ сбӕлвырд кодтой ӕппӕтадӕмон фронты активисттӕ. Уыдысты цалдӕр фӕлладуадзӕн центры Тӕмискъ ӕмӕ Стъалыйы. Федтой уавӕртӕ, фыццаджыдӕр та санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн компани ныридӕгӕн бацыд йӕ тӕккӕ тӕмӕны. Рагӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕрмӕст сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ ма лагеры кусджытӕ дӕр. Сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстон ӕмӕ лӕмбынӕг. Лагерь «Стъалы»-йы цӕуы профилактикон мадзал. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ фӕсивӕдӕн радзырдтой зынгсирвӕзтыты ма руадзыны домӕнты тыххӕй. Ацы аз суазӕг кӕндзысты цыппар къорды, алы къорд дӕр фӕйнӕ 18 улӕфӕн боны. Нӕ лагеры баулӕфыны фадат ис 35 сывӕллонӕн, фӕлӕ ацы аз коронавирусы аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ бон райсын у ӕрмӕст сӕ 75%. Фӕлладуадзӕн лагеры сабитӕн скӕнынц алыхуызон ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Ардӕм хауынц хъомылгӕнджытимӕ алыхуызон хъӕзтыты хуызтӕ, ӕркӕстытӕ, викторинӕтӕ. Уыимӕ ма нӕм ӕрбацӕуынц хуынд организацитӕ. Зӕгъӕм, абон нӕм ӕрбацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ зынгсирвӕзт хуыссынгӕнӕн хӕдтулгӕтимӕ. Цымыдисаг викторинӕты хуызы нын равдыстой ӕмӕ радзырдтой сӕ хӕдтулгӕты ифтонгдзинады тыххӕй. Фӕсивӕдӕн ма сӕ бон у уӕгъд рӕстӕг ӕрвитын сӕрмагонд хъазӕн фӕзы. Лагеры ис спортивон бынат, стӕй метр ӕмӕ ӕрдӕджы арфӕн бассейн. Фынӕй кӕм кӕнынц, уыцы агъуыстыты ис фӕйнӕ фондз сынтӕджы. Уыдонӕй ӕрмӕст цыппар сынтӕджы ис бацахсӕн. Ахӕм хуызы лагеры ӕххӕст кӕнынц фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы нысангонд санитарон домӕнтӕ. Ис сӕм уаты ӕнӕмӕнгхъӕугӕ дзауматӕ, рудзгуытыл бындзыты ныхмӕ хызӕгтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгты кусджытӕ ӕркастысты ӕппӕт санитарон уавӕртӕм. Есть полотенца, бумага, все есть, душевая. Бахъуаджы рӕстӕг ам ис медицинон ӕххуыс бакӕнӕн дӕр дохтыры кабинеты хӕст у хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕй ӕмӕ хостӕй. Все стерильно, шприц и стерильный материал, травматологическая укладка, вот все, все. Дезинфекци, маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ ӕнӕ ацы фӕткы хӕсгӕнгӕ реабилитацион центртӕм ис къухӕхгӕд. Ацы аз дзы баулӕфдзысты 700 сывӕллоны бӕрц. Это у вас же 250 было? 200, ну да, ну до 300 разворачивали. 250, 280 было. Сейчас 180 человек. Да. Тӕмисчъы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сывӕллӕтты спортивон райрӕзтӕн, фӕархайынц куыд сыгъдӕг уӕлдӕфӕй улӕфгӕйӕ, афтӕ агъуысты дӕр. Ног цалцӕггонд дзӕбӕхгӕнӕн корпусы ис нырыккон тренажертӕ, массаж ӕмӕ ингаляторты кабинеттӕ. Иу ныхасӕй, алыхуызон низтимӕ сывӕллӕттӕн ам сӕ бон у ӕххӕстӕй ацӕуын реабилитаци. На основании Цы уагӕвӕрдты бындурыл кусӕм, уыдонмӕ гӕсгӕ дохтыртӕ иумӕйагӕй рахӕссынц уынаффӕ сывӕллоны индивидуалон райрӕзты программӕйӕн. Сывӕллонӕн снысан кӕнынц ӕмбӕлгӕ процедурӕтӕ ӕмӕ сӕ бӕрц. Уыимӕ ма психологон, педагогон ӕмӕ социалон цардыуаджы лӕггӕдты хуызтӕ. Реабилитацийы фӕстӕ сывӕллонӕн фыст ӕрцӕуы йе нӕниздзинады иумӕйаг уавӕры тыххӕй гӕххӕтт. Уыцы гӕххӕтт ӕрвыст ӕрцӕуы, кӕмӕ фидаргонд у, уыцы педиатрмӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ центртӕм искӕмӕ лагерь Стъалыйы сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн рӕстӕг цӕуы ӕнӕфӕткхӕлдӕй. Ӕххӕстгонд цӕуынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ боны дӕргъы фӕхӕрынц фондз хатты. Меню ивд цӕуы ӕрвылбон, фӕлӕ уӕддӕр разындысты фиппаинӕгтӕ. В оздоровительном центре. Хорз уаид, Цымийы дзӕбӕхгӕнӕн центры арӕзт куы рцӕуид ӕмбӕрзт кӕрт, цӕмӕй къӕвдабон сывӕллӕттӕн сӕ бон уа сӕ рӕстӕг ӕрвитын сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ уынджы. Хъӕуы саразын хъазынӕн ӕхгӕд бынӕттӕ. Уымӕй тӕмисчы уавӕр у чысыл хуыздӕр. Ис дзы ӕхгӕд ӕмӕ гом фӕзтӕ, спортивон ифтонггӕрзтӕ, агъуыстыты дӕр, ӕддейы дӕр. Цӕмӕй сывӕллӕтты улӕфты дас уа, уый тыххӕй ӕппӕт фиппаинӕгтӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтыл бакусдзысты лагеры разамонджытӕ Дзӕдзойты Фатимӕ, Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыццаг эксперименталон инвестицион проект «Алания» продукты хай бацӕттӕ кодтой Хӕххон аграрон университеты ветеринарон хайады. Ам ӕхсырӕй цӕттӕ кӕнынц ӕнахуыр туаг ӕхсыры продукттӕ. Ныридӕгӕн сӕ ис фенӕн дуканиты тӕрхӕджытыл. Ӕхсыры технологиты специалисттӕ сбӕрӕг кодтой йӕ ад, хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ пайда. Ӕхсыр куыстуатмӕ бахауы ветеринарон ӕркасты гӕххӕттытимӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнынц лабораторийы. Туагад, бӕзн ӕмӕ сойаджы миниуджытӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой хъӕугӕ домӕнтӕн. Исследуемое молоко имеет кислотность 18 градусов Тернера, то есть соответствует требованиям качества. Домӕнтӕн дзуапдӕттӕг ӕхсыр специалисттӕ арвитынц пастеризацимӕ. Сӕрмагонд кусӕнгарзы цӕуы 60 литры. Ӕхсыр схъарм кӕнынц 85 градусы онг. Фондз минуты фӕстӕ температурӕ ӕрхауы 37 градусмӕ ӕмӕ йӕм бафтауынц ӕхсын. Уый фӕстӕ йӕ азмӕнтынц ӕмӕ йӕ термостаты ныккӕнынц. Термостаты ахст ӕхсыр цыппар сахаты фӕдарынц иу температурӕйы бын. При температуре 37 градусов происходит развитие молочно-кислых микроорганизмов, благодаря чему молоко сквашивается. То есть приобретается окончательно вкус? Да. Цалынмӕ продукт цӕттӕ фӕкӕны, уӕдмӕ ӕндӕр бӕстыхайы фендадзынц фирмӕйы этикеткӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, авгӕй конд бутылкӕтӕ сты ӕдасдӕр, уыимӕ хойраджы ад хуыздӕр бахъахъхъӕнынц. Суткӕмӕ куыстуат рауадзы ӕхсырӕй конд продукцийы 60 литры онг. Это вот первый продукт, биолакт. Дальше сейчас он уже двух размеров, 0,5 и 1 литр. Он уже есть на полках супермаркетов, можно его попробовать. Он полезен для пищеварительной системы, для тех, особенно у кого есть какие-то проблемы. Вообще продукт незаменимый. В дальнейшем у нас по плану есть и сметана, и сыр, то есть в ближайшее время мы их тоже представим. Продукты хӕрзхъӕддзинад адӕмы пайдайӕн аргъ скодта Цӕгат Кавказы федералон университеты ӕхсыры кондады технологиты кафедрӕйы разамонӕг Иван Евдокимов. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстуат у чысыл, фӕлӕ йын ис стыр хъомыс. Все штаммы микроорганизмов получены в этом университете, и они запатентованы на них. То есть получить и повторить эту композицию или этот кисломолочный продукт невозможно без их участия. Я попробовал этот продукт. Ну, я молочно, будем говорить, к молоку имею большое отношение, поэтому мне очень понравился продукт. Это очень необычный продукт. Он, ну, такого продукта, ну, по крайней мере, я в магазинах не видел. Хӕххон аграрон университеты 70 азӕй фылдӕр кусынц ӕхсырӕй конд продукциимӕ. Куыстыл бафтауынц студентты дӕр. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр дӕсны специалисттӕ цӕттӕ кӕнынӕн. Все наши штаммы депонированы во всероссийской коллекции промышленных микроорганизмов Госнеогенетика. Есть такой научно-исследовательский институт, это в Москве. И депонированы там. И все наши штаммы защищены патентами Российской Федерации. Абоны бонмӕ Хӕххон аграрон университеты биотехнологтӕ райстой 115 патенты. Официалон ӕгъдауӕй та ныффидар кодтой 98 промышленнон микроорганизмты штаммтӕ. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георги, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.